الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан хьолаш дуьйцуш дара вай. Тахана вай дуьйцур ду كلامه, пайхамар къамел, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Къамел иза АллахӀ Дала адаман динчу даккхий ниӀматашах ниӀмат ду иза. خلق الإنسان, кхоьллина цо адам, علمه البيان, Ӏамийна цо цунна билгалдаккхар. ТӀаккха иза Дала вайна деллачу ниӀматах ду. ألم نجعل له عينين, оха цунна ца белира ши бӀаьрг, ولسانا وشفتين, мотт а, ши балда а ца делира цунна аьлла. Дала ша делла долу ниӀматаш дуьйцуш хьахадо иза. ТӀаккха мотт иза уггар стаганна, адаманна оьшуш хӀуманах ду иза. ХӀунда аьлча и мотт а, цу маттаца шен кийрахь дерг, шен коьрта чохь дерг, шен даг чохь дерг дӀаолу цо. И мотт бацахьара, хьайба санна, шен ала, шен дезарг дӀаала, шен коьрта чохь дерг дӀаала ца хууш Ӏийр вара иза. Эцу маттехь хазалла а ю, эцу маттехь пайда а бу, эцу маттехь зе а хуьлу, эцу маттехь дӀовш а хуьлу. ХӀора адамо и мотт лелоре хьаьжжина хуьлу иза. И мотт а хьан хьекъал хьагойтуш хӀума ду иза. Хьо мел хьекъале ву, хьо мел дика ву, хьо мел вон ву. Мотт а уггар мерза хӀума а хуьлу иза. Эцу маттехула хьадолуш долу дош мерза а хуьлу иза. ТӀаккха иштта чов а хуьлу цунах чӀогӀа. Амма пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан къамел уггар хаза дара. Уггар хаза къамел дара цуьнан, къаьстина къамел дара цуьнан, кӀоргера къамел дара цуьнан. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан къамел хезчи, и къамел ладугӀуш волчун дегах кхетара иза. Цу хьокъехь вай хьахийча дийца дукха ду иза. Делахь дийца, цхьа дийцар далор ду вай. Димад ибн СаӀлабас баха. Иза мушрикнаха Ӏехийра иза. Цара элира, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и жинстен стаг ву хьуна, цуьнца улле ма гӀолахь, цунна улле ваха ма халахь аьлла. И Димад Макка хьавеанчу хенахь ду иза. ТӀаккха хӀокху Димада элира, и стаг гича, пайхамар ву цо вуьйцуш верг, АллахӀ Дала сан куьйгахула дарба дан мегар-кх цунна аьлла. ХӀунда аьлча и Димада цу хенахь ша бусулба а хилале хьалха, иштта рукъят йоьшу ша бохуш, хӀума лелош хилла цо. Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна дуьхьал кхийтира и. Цо элира цуьнга: «يا محمد، إني أرقي من هذه الريح». ХӀай Мухьаммад, ша рукъят йоьшу хьуна эцу жин хӀунах. Жин хӀун хьакхадина волу стаг, цунах ша рукъят йоьшу хьуна. Ша хьуна еший бохург ду цунна иза. «وإن الله يشفي على يدي من شاء». АллахӀ Дала сан куьйгахула шена луучунна дарба до хьуна. «فهل لك», реза вуй хьо эцу хӀуманна? ХӀинца цхьаъ хьайна дуьхьал кхаьччи, ойла е, хьайна дуьхьал кхаьчча хьан муха хир яра, цунна дуьхьал ахь эр долуш долу хӀума, хьан лелар, хьан реакци эр ду-кх вай, муха хир яра хьан. Цхьа стаг хьуна дуьхьал кхетта, хьуна цкъа а гина а вац иза, хьенех аьлла цӀе а яьккхина хьоьга баха, цхьа наха дуьйцуш долу хӀума хьалаьцна цхьа а веана баха цо хьоьга, рукъят еший ша, хьо галваьлла ву боху, хьо жинстен ву боху аьлча. Вайга и хӀума аьлчи, вай лата чу гӀертар дара. Пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, цо и дешнаш аьлчи, пайхамар хӀун дира? Цхьа а цунна дуьхьал хӀума а ца олуш, хӀара дешнаш элира цо: «إن الحمد لله نحمده ونستعينه». Болу хастам АллахӀана бу. АллахӀана хастам бо вай, цуьнгара гӀо а доьху вай. «من يهده الله فلا مضل له». АллахӀ Дала нисвинарг и галваккха вац цхьа а. «ومن يضلل فلا هادي له». АллахӀ Дала галваьккхинарг и нисван а вац цхьа а. «وأشهد أن لا إله إلا الله». Ас тоьшалла до Ӏибадат дан хьакъ долуш цхьа а Дела ца хилар АллахӀ воцург. «وحده لا شريك له». Цхьаъ ву иза шеца декъашхо воцуш. «وأن محمدا عبده ورسوله». Ас тоьшалла до Мухьаммад цуьнан лай, элча а хиларца. «أما بعد», цул тӀаьхьа. Аьлла пайхамар хӀара дешнаш аьлчи, Димад цецваьккхина вара. Цо элира: «أعد علي كلماتك هؤلاء». Юха алахьа и дешнаш, аьлла. Пайхамара кхузза юха ала элира цуьнга иза. Ткъа Димада элира: «سمعت قول الكهنة وقول السحرة وقول الشعراء». ХӀума хуу бохуш болчу нехан дешнаш хезна суна. Бозбуунчалла лелош болчу нехан дешнаш хезна суна. ТӀаккха поэташан дешнаш хезна суна. «فما سمعت مثل كلماتك هؤلاء». Амма ахь аьлла долу дешнаш санна дешнаш цкъа а хезна дац суна. «ولقد بلغن قاموس البحر». Баккъалла уьш, ахь аьлла долу и дешнаш, хӀордан кӀоргалле кхаьчна-кх уьш, аьлла. Оццул чулацаме долуш, оццул кӀорга маьӀна долуш, чӀогӀа маьӀна долуш ду-кх уьш, аьлла. Хьада хьайн куьйга, аьлла, хьа а деана, цуьнан куьйга байӀат дира цо бусулба дин тӀехь. Ткъа пайхамара хьайн къомана а элира, шен къомана а байӀат дина цо, аьлла. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цул тӀаьхьа Димад бусулба дине веанчул тӀаьхьа цхьа хан-зама а яьлча, пайхамара цхьа тоба яхийтира, тӀеман тоба. И тӀеман тоба Димадан къоман йистехула уьш бовлучу хенахь, пайхамара элира цаьрга, цхьа хӀума эцна тӀеман тобано хьаяьккхинчу хенахь, дӀало иштта цаьрга. ДӀало, баккъалла уьш Димадан къам ду иза, аьлла. Церан цуьнан къам ду иза, аьлла, пайхамара, Ӏалайхиссалам, лерам бира Димадан. Цундела эцу Димада дукха къамел хезна вара иза, нехан къамел девзаш вара иза. Цо мах хадийна пайхамаран къамеле. Хьан санна долу дешнаш цкъа а хезна ма дац шена, аьлла. Иштта дешнаш цкъа а хезна ма дац шена, аьлла. Вай кхин цхьа масала а далийча, ТӀуфайл ибн Ӏамр, иза Макка хьавеанчу хенахь, иштта тӀевогӀуш волуш волу стаг цу мушрик наха кхерош хилла-кх, хӀо пайхамарна улле ма гӀолахь, цуьнца ваха ма хийшалахь, и керла хӀума юкъадахьаш веана ву хьуна иза. Тхан цхьаъ хилар дохийна цо, тӀаккха бозбуунчалле лелош стаг ву иза. Стаганна а, шен дена а юкъахь бекхам бина цо, вежарш ши ваша юкъа къастийна цо, зуда а, стаг дӀасакъастадо цо, барт бохош веана стаг ву хьуна иза. Со кхоьру хьуна хьох а, хьуна а, хьан къоманна а цо цхьа зе дарна, цунна улле ма гӀолахь, цуьнца къамел ма делахь бохуш кхерам тиснера цара. ТӀуфайло боху. Ша-м дукха цара и дийцина кхеравелла, лерга баьмнаш бехкира ша боху. Пайхамар олуш долу цхьа хӀума хазарна кхоьруш. Ша маьждиге вахара, то есть Макка, КаӀбат йолчу. Пайхамар цига дӀа а хӀоьттина ламаз деш вара КаӀбат гергахь. Жимма цунна гергахь вахара со. АллахӀ Дала цхьадолу пайхамар олуш долу дешнаш хазийтира суна. Хаза къамел дара суна хезнарг, боху цо. Ас элира: «Ва декъаза ма вала хьо. Хьо баккъал хьекъал долуш стаг ма ву, поэт ма ву хьо». То есть поэт хила, байташ олуш волу стаг хьекъал долуш хила а везаш ву иза, къамел диканиг вониг къастош хила везаш стаг ву-кх иза. Ша-шега бехк баьккхира цо: «Хьекъале стаг ву хьо, поэт ву хьо», аьлла, ша-шега къамел деш ву иза. Цо дуьйцуш долу диканиг вонах хьакъасталур долуш ву хьо. Хьуна хӀун ду оцо дуьйцург, хӀун ду хьажа ладогӀар, аьлла. Диканиг далахь хьаоьцур ду ахь, вониг далахь Ӏаддуьтур ду ахь иза, аьлла. Ша цигахь Ӏийра пайхамар иза шен хӀусаме юхаверззалц. Пайхамар шен хӀусаме юхаверзичи, со цунна тӀаьхьа вахара, боху. Пайхамар шен хӀусаме чу вахара, со цунна тӀаьхье чу вахара. Ас элира цуьнга, цунна къомо дийцина долуш долу хӀума, иштта, иштта дийцира цара соьга, аьлла. Пайхамар цунна, Ӏалайхиссалату вассалам, бусулба дин, хӀун ду и бусулба дин дӀадовзийтира цо, Къуръан дийшира цо цунна. Ткъа ТӀуфайло элира: «ما سمعت قولا قط أحسن منه ولا أمرا أعدل منه». Цкъа а хӀара санна хаза нийса дош а, хаза дош хезна ма дац суна, аьлла. Бусулба дине веара иза, шахӀадат далийра цо. Иштта пайхамар къамел, Ӏалайхиссалату вассалам, хаза дара иза, дагах кхеташ къамел дара цуьнан иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен къамел дан дӀадолочу хенахь коьрта долу хӀуманашкахь, я хутӀбангахь хуьлийла иза, я цхьа коьрта къамел хуьлийла иза, дӀадолош долу важный къамел, цо Далла хастам барца, шахӀадат даларца дӀадоладора цо. Вай дуьххьара долу дийцарехь ма-даладара: «إن الحمد لله نحمده ونستعينه، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله», олий. Иштта дӀадоладора пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен къамел. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша Далла хастам бина, шахӀадат далийча, цул тӀаьхьа тӀетухура цо «أما بعد» аьлла. И «أما بعد» олуш а хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. И бохург хӀун ду? ТӀаьхьа догӀуш долу къамел, иза схьакъастош, хьалха дӀадахана долчу къамелах тӀаьхьа догӀу схьакъастош, хӀинца ша дийца дӀадолош долу хӀума коьрта хӀума ду шуна иза аьлла. Иштта пайхамар олуш хилла иза. «أما بعد», олий, «فإن خير الحديث كتاب الله». Баккъалла уггар хаза дийцар, дика дийцар, хаза къамел иза АллахӀ Делан жайна ма ду. «وخير الهدي هدى محمد». «وخير الهدى هدى محمد، وخير الهدي» аьлла ду. Уггар нийсаниг, нийса некъ иза Мухьаммадан некъ ма бу. «وشر الأمور محدثاتها». Уггар вон хӀума иза керла юкъадаьккхинарг ма ду. «وكل بدعة ضلالة». ХӀора бидӀат иза тилар ма ду, олий. «أما بعد», олий, шен хьехам хуьлийла иза, рузбан денахь беш болу, я Ӏийд деношкахь беш болу, я дохьуьйтуш долу жайнаш, аьлча кехат, «أما بعد» олий дӀадоладора пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен къамелехь дукха леладора «أبشر» бохуш долу дош. «أبشر», кхаъ хуьлийла хьуна боху дош ду иза. «أبشر» олий пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, элира: «أبشروا», аьлла. Кхаъ бу шуна аьлла. Пайхамар асхьабаш уьш цхьаьнакхеттачу хенахь, кхаъ бу шуна: «إن من نعمة الله عليكم». Дала шуна дина долчу диканах ду шуна: «أنه ليس أحد من الناس يصلي هذه الساعة غيركم». ХӀокху хенахь ламазе хӀоьттина цхьа а вац шуна кхечу нахах шу доцурш аьлла. И Дала шуна дина дика ду шуна. Кхаъ бу шуна, элира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха и кхаъ бу шуна бохуш долу хӀума пайхамар дукха лелош хилла ду иза шен къамелехь. Кхаъ бу шуна аьлла. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша къамел дӀадоладалле хьалха, цу къамеланна ша цхьа хӀума ала коьрта хьалаьцна долуш долу къамел дӀадоладалле хьалха, цу къамелан кечам бора пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Эс къамелан стаг тӀевалош, кечам беш, деш хьалхе ялайора цо, просто предисловие эр ду-кх вай иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара аят доьссинчу хенахь, хьайн герга болчу нахана даӀват де, кхерам таса аьлча, цо уьш хьа а гулбина элира цаьрга: «ХӀай хьенех динарш, минех динарш, хьенех динчун бераш», аьлла. «ХӀай Ӏабду Манаф, Ӏабду Мутталиб». Уьш вовшахкхийтира, цара элира, цо элира цаьрга: «Ас шуьга аьлча, хӀо лома тӀехьа тӀелата кечъелла говран тоба ю, тӀемалой бу, шуна тӀелата кечбелла. Ас и шайга аьлча, бакъвийр варий ас ша?» Цара элира: «ХӀаъ, ما جربنا عليك كذبا, ахь цкъа а харцдерг дийцина аьлла тосаделла ма дац тхуна». Пайхамар элира: «فإني نذير لكم بين يدي عذاب شديد». Ас кхерам тосу шуна, Дала шуна кхерам тосуш ваийтина ву шуна со, чӀогӀа долуш долу Ӏазап дале хьалха аьлла. Абу ЛахӀабо элира: «تبا لك», аьлла, эцу хӀуманна гулдина дара ахь шаьш аьлла. Ткъа Дала хӀара аят доссийра, сурат доссийра, «تبت يدا أبي لهب وتب» бохуш долу. Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша царна кхерам тасадеш даӀват далле хьалха, цо цаьрга элира: «Ша бакъ вой ас шуна тӀелеттар долуш эскар доьхча, бакъ вой», элира цара. Ткъа эццул доккха долчу хӀумангахь аш со бакъвеш хилчи, тӀаьхьа догӀуш долчу хӀумангахь хӀетте а бакъо ма веза боху санна хӀума дара иза. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша къамел дӀадолочу хенахь и деш хьалхе дика ялош хилла. Иштта хьахо цхьа эхь долуш долу хӀума, ма-дарра дӀаала эхь долуш долу хӀума, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иза цунна образно хьахош хилла иза. Ма-дарра, цӀе ца йоккхуш. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь аьлла, Усамата дуьйцу. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, суна цхьа духар тӀедуьйхира цо Мисрера деана, кӀай долуша, кӀай духар тӀедуьйхира цо суна. Иза пайхамарна Дихьятул Калбис делла дара. Ша и шен хӀусамнанна де дуьйхира бах и. Пайхамар элира: «ما لك لا تلبس القبطية؟» Ас хьайна делла и духар тӀе хӀунда ца доьху ахь аьлла. Ас элира: «ХӀай Делан элча, сайн хӀусамнанна дӀаделира аша», аьлла. Пайхамар элира: «مرها», омар де цуьнга. «فلتجعل تحتها غلالة». Ша и духар эцу зудчо тӀедоьхчи, цунна бухахь кхин хӀума юхийла цо тӀе аьлла. Эцу кӀадина бухахь кхин чухула хӀума юхийла цо. «إني أخاف أن تصف حجم عظامها». Баккъал со кхоьру эцу духаро цунна тӀехкаш, цунна даьӀахкаш тӀеяха аьлла. ХӀокху къамелехь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ца аьлла цунна меженаш тӀейовлар, цунна тӀехкаш, цунна даьӀахкаш тӀейовларна кхоьру ша, элира цо. ХӀара чӀогӀа хаза маьӀна ду пайхамар аьлларг, Ӏалайхиссалату вассалам. Меженаш ца хьахийна цо, тӀехкаш хьахийна цо. ХӀунда аьлча и меже бохуш долу дош ца леладо. Зудчун меже аьлчи, стеган коьрта долуш дерг сурт хӀотта волало иза, кхин хӀума леладо цунна, и хӀума ца даийта, тӀаккха цунна даьӀахкаш тӀеяларна кхоьру ша, элира цо. И духар цо декъа тӀедоьхча аьлла. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, юкъаметтиг лелорах а, тайп-тайпана маьӀнаш доккхуш хилла. Ма-дарра дӀа ца олуш, масалан, хӀусамдас шен хӀусамненаца юкъаметтиг лелийча, и цунна герга вахча, масалан, «الرجل يفضي إلى امرأته», аьлла. ХӀара хьадисехь уггар Далла гергахь вон болуш болу нах, уьш муьлш бу къематдийнахь, шен зудчунна герга вахана волуш волу стаг, шен хӀусамнанна герга яхана йолуш йолу зуда, цул тӀаьхьа шайшинна къайле юьйцуш йолу аьлла. Герга яхана, герга вахана волу бохуш дерг кхузахь юкъаметтиг лелор ду иза. Иштта кхидолу маьӀнаш дохуш хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и дӀаала эхь долуш долу хӀума пайхамара, иштта чулацаме долу, образна долу дешнашца, тӀаккха тӀехула долу маьӀна ца долуш, вуьшта дешнашца олуш хилла иза. Иштта пайхамар къамел, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо дечу хенахь сиха деш ца хилла цо и къамел. Мелхо а къамел дича саца а соцуш, цул тӀаьхьа дош олуш, иштта хӀора дош дашана тӀаьхьа а олуш, олуш хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Ӏайшата боху: «لو عده العاد لأحصاه». Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо деш долу къамел и дагардича, дагардеш волчо дагарлур ма дара цуьнга аьлла. Цуьнан дешнаш, цо аьлла долу хьарфаш а, цо маса дош аьлла а дагарлур ма дара цуьнга баха. Цундела Къуръан доьшуш волу стаг, хьадис доьшуш волу стаг, къамел кхеташ, билгал долуш, сиха доцуш хила дезаш ду цунна. Иштта пайхамар къамел, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏайшата боху: «كان كلام رسول الله صلى الله عليه وسلم كلاما فصلا». Пайхамар къамел дара хьуна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, فصلا. فصلا бохург хӀун ду? Билгал дара иза. Дешан дакъош къаьсташ дара цунна. «يفهمه كل من سمعه». Цуьнан къамел хаза, мел хезаш верг кхетара цуьнан къамелах. Мел хезачунна цуьнан къамел кхеташ дара. Иштта Джабира боху: пайхамар къамел дара хьуна «ترتيل أو ترسيل». Тартил ду, меллаша паргӀат дора цо къамел. Долу хьарф билгал доккхуш, хьарк билгал йоккхуш, ладугӀуш волчунна кхета а кхеташ, и цо дина къамел дагарлур долуш, иштта къамел дора пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта ша къамел дечу хенахь пайхамар наггахь аз айдора цо. Нагахь санна и айдан ца хьашт хилча, Ӏабдулла бин Ӏамро боху, шаьш ша ламаз оьцуш пайхамарна тӀаьхьа севцира шаьш, пайхамар цул тӀаьхьа шайна тӀекхийра. Шаьш ламаз оьцуш долуш, шайн когаш тӀе масхьа дира шаьш боху. Била ма-беззара дика ца биллира кхара уьш. Пайхамар мохь туьйхира аз айдеш: «ويل للأعقاب من النار», аьлла. Ма дакъазалла ю-кх кӀажошна, жоьжахати цӀе шех хьакхалур йолуш йолу аьлла. Шозза, кхузза элира цо. То есть, иза цара била ма-беззара и когаш ца билар дара иза. Юкъа хи ца кхочуш меттиг йитар, ледарло яра ламаз эцарехь. Иза кхераме хӀума ду. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Хандакъ гӀазотехь а аз айдеш байт олура цо: «اللهم لولا أنت ما اهتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا». Я АллахӀ, хьо вацахьара нисделла хир ма дацара тхо, сагӀа делла хир ма дацара оха, ламаз дина хир ма дацара оха. «فأنزلن سكينة علينا وثبت الأقدام إن لاقينا». Хьайгара синтем боссабе ахь тхойна тӀе, тхан когаш чӀагӀде ахь тхо дуьхьал кхеттачу мостагӀчунна. «إن الأعداء قد بغوا علينا إذا أرادوا فتنة أبينا». МостагӀий тхуна дуьхьал бевлла, тхуна фитан дан лиъначу хенахь юхкхийтира тхо. «يرفع بها صوته», шен аз айдеш олура пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и байташ. Иштта хутӀба дечу хенахь наггахь пайхамар аз айдора цо, Джабирс ма-аллара. БӀаьргаш цӀийлора пайхамар, «وعلا صوته», аз хьалаайдой хьехам бора цо. Аз айдина хьехам беш хилчи, хутӀбан хьехам къаьстина ладогӀар алсам хуьлу, стеган тидам тӀебахийтар алсам хуьлу. Иштта пайхамар къамел дара хьуна уггар чулацаме. Доца а долуш чулацаме. ХӀунда аьлча пайхамар аьлла: «بعثت بجوامع الكلم». Дала ваийтина ву со чулацаме долу къамелаца, чулацаме долу дешнашца. Пайхамарна Дала чулацаме къамел делла цунна. Цо аьлчи, цхьа ши-кхо дош аьлчи, инзаре дукха хӀума чулоцу цо. Шен хьокъехь жайнаш язлур долуш. Иза вайна хууш ду, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла долуш долу цхьадолу хьадисаш цу хьокъехь даккхий жайнаш ду яздина. Даккхий жайнаш ду. Масалан, вай хьалаьцча пайхамар хьадис: «إنما الأعمال بالنيات» бохуш долу. Баккъала Ӏамалш нияташца ду, хӀора адаман цо ният динарг ду аьлла. И хьадис цу тӀедогӀуш ду, мел еш йолу Ӏамал, дика а, вон а, мел долуш долу хӀума цу тӀедогӀуш ду. ХӀокху хьадисан тӀехь тӀедоьгӀна ду вай долу дин аьлла цхьаболу Ӏелимнаха. Цхьаболчара Ӏилма кхоалгӀа долу дакъа хӀокху хьадисан доьзна ду аьлла. Иза оццул чулацаме дешнаш ду-кх уьш. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла долуш долу дешнаш: «من أحدث في أمرنا هذا ما ليس فيه فهو رد», аьлла. Вай динехь хӀума юкъадаьккхинарг, иза динехь дан а доцуш долу, цуьнгара юхатоьхна ду аьлла. Нававис боху, хӀара чӀогӀа йоккха бакъо ю иза бусулба дин бакъонах. Иштта хьадис: «البينة على المدعي», цхьа хӀума даре деш волу стаг, цунна тӀехь ду тоьшалла даладар. «واليمين على من أنكر». Амма и инкарло еш волчун, хӀан-хӀа, иштта дац бохуш волчо, цо дуй баар ду цунна тӀехь аьлла. Эцу хьадисан мел дукха фикъхӀан ахькамаш юкъадогӀу. «لا ضرر ولا ضرار» бохуш долу хьадис. Шена зе дан а мегаш дац, кхечарна зе дан а мегаш дац бохуш долу. Мел дукха хӀума юкъалоцу цо. Масалан, сигаьрка хьалаьцча, оза мегий, ца мегий аьлча, деана хӀумма ма дац олу цхьаболчара. ХӀара хьадис ду-кх, шена зе дан ца мега аьлла долуш долу. «لا ضرر ولا ضرار». Иштта цӀераш мел разный елахь, сигаьрка, кхин, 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 и мел хӀуманаш вай хьахийчи, хӀокху хьадис юкъадогӀур ду иза. Ши дош ду иза, инзаре дукха хӀума ду цо чулоцуш дерг. Иштта пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша къамел дечу хенахь дуй буур цо. Ша олуш долу хӀума и деза хилар билгалдоккхуш а, иза тӀечӀагӀдеш а. Пайхамар дукха бууш дуй нах бара, иштта хӀара дешнаш аларца: «والذي نفسي بيده», аьлла. Сан са карахь долу АллахӀаца дуй ма бууш ас аьлла. Иштта олура пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Я «وأيم الله» олий дуй буур цо. Иза АллахӀаца дуй ма буу ас боху маьӀна ду. Иштта пайхамар дукха дуй буур, тӀаккха ӀабдуллахӀ бин Ӏумарс ма-аллара, пайхамар дукха дуй буур иштта. Цо буучу хенахь дуй дукхох берг иштта дуй хуьлура боху ду иза. «لا», хӀан-хӀа, «ومقلب القلوب», аьлла. Дегнаш кечдеш волу АллахӀ вара олий дуй буур цо. Иштта «والله» олий дуй а буур цо, «ورب الكعبة» олий дуй а буур цо. Иштта «والذي لا إله غيره» олий дуй а буур цо. Ас дуй ма буу, ша воцург кхин Дела воцуш волу АллахӀ вара аьлла. Иштта дуй буур пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Къамел дечу хенахь шега диллар дика доцуш долу хӀума кхечуьнга дуьллура цо. То есть цхьа кхин адам долуш санна дуьллура цо иза. Масалан, пайхамара элира, нагахь санна стаг дакъа дӀадаьхьча, цара иза каш чу дӀа охьадуьллу иза, дика стаг хиллехь иза, олу, хьалха ваккха иза, охьавилла иза, олу цара. Диканиг вацахь хӀун олу? Я вайлаха, олу цо. Я вайлаха, ма дакъазалла ю-кх цунна аьлла. Ма дакъазалла ю-кх суна дац кхузахь аьлларг, цунна аьлла. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша къамел дечу хенахь, ша хьехам бечу хенахь, хаттар далар хуьлура цунна. Хаттар дора цо. ХӀунда? И хаттар дичи, хьо тидам хуьлу хьан. Тидам хилчи, цул тӀаьхьа олуш дерг стага дӀалоцу. Салманул Абу Ӏусманас боху, Салманул Фариси царна дита буха хиъна Ӏаш вара со. Цо га хьаэцна, га ласта а дина, цу ган тӀера гӀаш охьаэгийра цо. Цул тӀаьхьа элира цо: «ХӀай Аба Ӏусман», — аьлла. «Ас и хӀунда дира ца хотту ахь соьга?» — аьлла. Ас хаьттира цуьнга: «ХӀунда дира ахь иштта?» — аьлла. Ткъа Салмано хӀара хьадис дийцира. Салмано а гой, пайхамарера, Ӏалайхиссалату, ша хьаэцнарг иштта дӀакхачийра иза Абу Ӏусмане. Цундела и цо хӀара хьадис дика дӀа а лаьцна. Шега пайхамар элира боху Салмано, шаьш дита буха хиъна Ӏаш волуш. Га хьаийцира пайхамар, дакъаделла га дара иза. Ласта а дина, цу тӀера гӀаш охьаэгийра цо. ТӀаккха элира пайхамар: «ХӀай Салман, ахь соьга ца хотту, хӀунда дира ас иштта?» — аьлла. Ас элира цуьнга: «ХӀай Делан элча, хӀунда дира ахь иштта?» — аьлла. Пайхамар элира: «Бусулба стаг ламаз эцча, эца ма-деззара цӀена дика. Цул тӀаьхьа цо пхи ламаз дичи, цунна къинош иштта Дала дӀадоху, хӀокху гӀа тӀера патаргаш дӀа ма-даллара, гӀаш охьа ма-эггара. Иштта къино Дала цӀанво иза», — аьлла. Иштта пайхамар аьлла, хаттар дечу хьадисашкахь ду: «أتدرون من المفلس؟» Шун гергахь хӀумма а доцуш волуш волу стаг мила ву иза аьлла. Банкрот мила ву шун гергахь аьлла. Хаттар ду-кх пайхамар дина. Мила ву муфлис? ХӀумма а доцуш верг мила ву? Обанкротиться динарг мила ву шун гергахь аьлла. Наха элира, обанкротиться динарг мила ву, элира цо. Наха элира, дирхӀам, динар доцуш верг ву-кх, цхьа хьаэца хӀума йоцуш волу стаг ву-кх аьлла. Пайхамар элира, амма сан умматах болу нах муфлис, иза мила ву хьуна аьлча, къематдийнахь ша вогӀун верг ламаш хир ду, цунна марха а хир ду, закат хир ду, амма и санна дика хӀуманаш санна вон хӀуманаш хир ду цунна. Хьенех динчунна яппар йина хир ю цо, вукхунна кхоссар йина хир ю цо. Цхьанна даьхни дина хир ду цо, вукхунна цӀий Ӏамийна хир ду цо, вукхунна тоьхна хир ю цо. ТӀаккха эцу наха массара а цунна диканаш хьаоьцур ду, цунна и ламазаш ди, цунна и ламазах хилла йолу ял а, мархах хилла йолу ял а, закатах хилла йолу ял а. И диканаш хьаоьцур ду цара. Диканаш хьаэцча, кхидолу дика доцуш висчи, шайн вонаш кхуьнга хьалур ду цара. Жоьжахате кхуссур ву и стаг. И ву-кх баккъалла обанкротиться динарг аьлла. «من المفلس؟» аьлла хаттар дира пайхамар. Мила вара муфлис аьлла. Цундела хьехар деш, хьехам беш, хӀума дӀахьоьхуш шен ученикашка хьеха а хаттар дан деза. ХӀунда уьш самабохуш, дика цаьрга дӀалацийта. Нагахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша къамел дечу хенахь Ӏарбой доцу дош леладора цо. Кхин дош а, иностранный дош эр ду-кх цо, иза а леладора пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Пайхамар элира, Умму Халид боху жима йоӀ хилла цуьнга: «يا أم خالد، هذا سنا», аьлла. Коча цунна цхьа билгало хилла цу коча тӀехь цхьа узор. Пайхамар элира цуьнга: «ХӀай Умму Халид, هذا سنا», аьлла. ХӀара хаза ю иза аьлла. Сана бохург эфиопский маттахь, хьабаши маттахь хаза бохург ду иза. Ӏарбой маттахь «هذا حسن» или «هذا جميل» ца элира пайхамар. «هذا سنا» элира, хӀунда аьлча Умму Халид Хьабашатехь кхиъна йолун дела. Шавканис боху, кхо гойту вайна Ӏарбой доцу дош лело мегаш хилар аьлла, то есть иностранный дош лело мегаш хилар гойту вайна цо аьлла. Амма Ибн Таймияс ма-аллара, Ӏарбой мотт боцуш, иностранный мотт постоянно бийцар, Иза Ӏарбошна нежелательно ду иза, элира цо, макрух ду иза, аьлла. ХӀунда аьлча иза Ӏарбой боцчарах тарвалар ду иза. Ткъа бусулба наха уьш Шам-махкахь, Мисрехь, уьш хьабаьхкинчу хенахь, цу Шам-махкахь болу бахархой а, Мисрехь болчу бахархой а, церан римский мотт хилла. Ӏиракъехь, Хурасанехь церан персидский мотт хилла. ТӀаккха Мароккехь, цигахь берберский мотт хилла. Ӏарбой дӀабахана болчу меттехь цара эцу махкахь болчу нахана и Ӏарбой мотт буьйцуш, цаьрга Ӏарбой мотт Ӏамабайтира цара. Ӏарбой мотт бийца буьйлабелира уьш. Кериста а, бусулба а ша верриг. Тахана Ӏарбой, наоборот, цу керстанехан дешнаш дийца гӀерташ, мелхо а церан мотт бийца гӀерташ, шайн мотт бицбина хьийзаш бу. Ткъа Ӏарбой мотт кхин мотт санна бац иза. Кхин мотт иза дӀабаьлча нахана юккъара дӀабалар бен кхин хӀумма хир дац. Цхьана къомана хилахь зе хир ду, а Ӏарбой мотт дӀабаьлча массарна а зе хир ду. Ӏарбой мотт иза вай динца боьзна бу. Ткъа цу тӀехь кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.